Saamanginang neng pukod tama parminggota sadarion di hananay ni Tuhan Yesus Kristus neng prosesi ma uluan padita resort ng songni na marhuwas di bugasan sadarion di bahani Jongjong Mahita. Pudul mahamu. Huria nahi naholongan itu hata, songon parbicar ni mataniari na manodangi portibion, songoni mabicar barita nauli na pabotohon tu portibion, nunga talu sorop ni hamatean. Aima sama na sodung sia tu pikiran ni jolma, nunga hehe Kristus sian namate, natuk manorusi saha tu suhi-suhi ni rohani jolma na umadate. Di bagasan las ni roha si songoni, hupasahat hamima, selamat pasca madihamu saluhutna. Pasca ima barita nauli na pasuang pakirimota, songono bunda mamornohi tano na hasang, songoni mahaheheon ni Yesus mamarnohi rohata na uasan di akan na tahirim. Dang tartiop tanomani Yesus nung ngarap iba na dohot hita maju guarta jala pasuang roha naung sanga madate doho pakilalaan na tarhatos. Tahalason mahamonangan ni Yesus parholongi na pasuang luta tuhajong-jong atas songon anak na niasiana. Alai manguludo Yesus, dang bemabiar hita majalahi ari na naingro, ala taboto sitongdo pada ni Tuhan itu hita. Tasoba maibana di bagasatot di dohot hasitongan, marede mahita sia bukede nomor sia plonom, ayat sada ayat tolu sahak rodi ayat opat, di ayat opat jongjong mahamu. Sohona
hite-hite goarni debata ama, doho goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, doho goarni to di parbadia na tumapalangit doho tanoon. Amen. Unako mabiar, ahudo bonana doho ujungna. Na mangolu do jala naong mate do na jolo, jala idama, ahudo narom mangolu rodi saleling-leling na, jala diau do anak hisuni banuatoru dohot hamatean. Haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus Tuhan nami, nama dok molea tedo hami tuho, ala ditaluho kodo dosa dohot hamatean marhite hite hamamatemi. Ala disodangi ho tanoman nami, asamar pakiriman nama ngulu hami ala ni haheheomi. Dang pola bema biar hami mida hamatean, ai hodo ulu nami, ruas mudo hami. Di paucato do hami sian hahulomon tuhati yuron, sian hamatean tuhanguluan. Atong pergugoi mahami mamuji dohok mangoloi ho ari-ari. Pasangapoko di bagasan hapor seaon na mangolu, pai masahat hami tulabungmu. Amin. Mari dihita siap buku de nomor 627 ayat 1 dohot ayat 2. Tatangihon mapati ni debata di pesta parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus imana tarsura di Kolose 3 ayat 1 dohot 2. Asa molo naung rap hamu di pahehe dohot Kristus jalahi hamu maakana di gijang. Ai di sido Kristus hudul di siamun di debata akana di gijang ima parohohok kamu. Unang maakana di tanoon. Rap mangidogogo mahita tu debata. Ale Tuhan debata, sai pergugoi mahami, mangulahon na hobar kepati ini. Amin. Mari dimahita siap buku de nomor 172, ayat 2 dohot ayat tolu jong-jong mahamu. Oh
topoti madosata martang yang mahita. Alea manami jala debata nami na di Banua Gijang. Para sirohona sumurung midahami. Huparhatutu jala hutopoti hami dodosa doho pangalasion nami na gudangi. Tata mahami marhite asin roham. Jala se sama dosa nami saluhuna. Ala ni pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringo Tuhan sesaan ni dosa. Songono dohatan ni Jehovah. Unak ko may biar. Ayaw do siluluhok ko. Nunga pola hujo guarmu. Au huna punaho. Hasanga pemadi debata na digijang. Amin. Marede hitan sia buku de nomor 44 ayat 2 dohot ayat 3. Epistel dihita di sedarion imasian Hosea onom ayat sada saha rodi ayat onom. Tatangi hon mahata ni depata turpu epistel di pesta parjolo parheheon di Tuhan Yesus. Imana tersurat di Hosea onom ayat sada saha rodi onom. Beta hita asamulak hita tu Jehovah. Anunga ibana mangaribahi, laos ibana pamalupita, nunga ibana mamugangi, laos ibana manaori hita. Semana damahita, saringgas mahita mangeahi parbinotoan di Jehovah. Tudo son buha siangari do sitong ni habibicarna. Nasai na rodo ibana songonuda tuhita. Songonuda nene na mamornohi tanoing. Di bahini hubar-bar nasida marhite-hite akka panurirang, hubunu nasida marhite-hite hata akka nasian pamangaku, gabe bicar akka uhupu songon panodang. Ido suhatna, martua do akan atumangihon hatani debata jalana upeopsa. Amin. Marede mahita sia buku de nomor 630 ayat sada doho tolu di ayat tolu jongjong mahamu. Kristus
porsiotai, songon nahina tidak konidongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo na so hatu dosan, na tumapalangi doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana tunubuhon si Maria, na gabe-gabe siato di parbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni selatus, na mate terpajal doi bana di hao pinor silang, na tua banu atorudung ditanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na mana itu surgo, lauhudul tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana paima mula sogo tu tanoon, manguhumi hala na mangulu doho na mate. Au porsea ditod di porbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatopan hala Kristen akan nabadia, doho dihasesaan ni dosa, doho dihatai nama dok, mula mangulu dosogo daging ni hala nong mate, dohot dihanguluan na sora sudah. Amin. Kor parupuan dudutiano doho kor naposo bulung.
kor napasobulong. Tapi gema titing namasa di huriata di bagasan nasa mingguan. Tikting HKBP Depok 2, Resort Depok 2, Pasca Parjolo 5 April 2026. Naparjolo, Tikting Maragam, Sada, Goarni Minggu sadarion ima Pasca Parjolo, manang pesta Parjolo parningotan ari haheheon ni Tuhan Yesus. Topik, hehe Yesus diari patoluhon. 2. Buha-buha ijuk parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. A. Sadarion Minggu 5 April 2026 pukul 4 WIB nunga di Patu Pahuriata buha-buha ijuk bahasa Batak dohot buha-buha ijuk sekolah minggu di gereja. B. Dung sidung buha-buha ijuk khusus tu sekolah minggu kelas 4 1 kelas 6 kegiatan dilanjut di halaman parkir SMP Negeri 22.
Tolu, pesta parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. A. Sadarion ima pesta parjolo parningotan haheheon ni Tuhan Yesus manang Paskaraya. Di patu pada ibadah Paskaraya 5 hari, ima pukul 7 uip bahasa Indonesia, pukul 7 uip ibadah remaja, pukul 10 uip ibadah sekolah minggu, pukul 10 uip bahasa Batak, dohot pukul 10 uip bahasa Indonesia. B. Di hari Senin 6 April 2026 ima pesta paduahon parningotan haheheon ni Tuhan Yesus. Di patu pado ibadah di garejaon masuk pukul 10 uip. Opat, tikting marbagas. Tikting parjolo dohot paduahon. Naeng majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma, Christopher Samuel Limbong, anak ni Amang Palti Adrianus Limbong Nahinan, Inang Rinse Elizabeth Sinambela, alamat Jalan Puri Citayam Permai 2, Ruas HKBP Depok 2, Resort Depok 2, masuk sektor Sia Bethlehem. Dohot Santika Eprianti Siregar, Boruni Amang Samroni, Inang Repina Rinawati Panjaitan. Alamat Perum Oase Marina Batam, Ruas HKBP Depok 2, Resort Depok 2. Pamasu-masuan di hari Sabtu 10 April 2026 di HKBP Depok 2. 5. Ruas Namoding. Di hari Jumat tanggal 3 April 2026 nunga jumolo marujung ngolu Amang B Pasaribu tutu umur 55 tahun nagina baluhon ni Inang Sarma LA Borumanurung sian sektor 2 Betania. Patu paoni Uriata do parmingguon di rumah duka Ronatama pukul 7.30 wib nani uluhon pendeta Sondang M Simajuntak STH doho Sintua sektor. B. Di hari Minggu 5 April 2026 nunga jumolo marujung ngolu Inang Nyonya Sintua D Siregar M Boru Simajuntak tutu umur 54 tahun nama kabaluhon Amang Situa D Siregar sian sektor 12 Mahanaim. Taboan Maditangnyakta asa tumibu tarapul sude keluarga. Onom Pakobasion Padidion Nabadia. Di Minggu 12 April 2026 naing patupauni Huriata Pakobasion Padidion Nabadia. Natoras na naing mabuan ni anak konna tardidi asa mangisi formulir Padidion jala madohoti katekisasi baptis di hari Jumat tanggal 10 April 2026 pukul 10 pitu wib di konsistori. Pitu PA bulanan kategorial. A. Pertanggiangan para halado doho keluarga di Patupa Kamis 9 April 2026 pukul 20 wib. Pinangido tusude parhala dodoho keluarga parsidoho di pertangiangani. B. PA Paropuan Hosana. Di Patupa Sabtu 10 April 2026 pukul 10 sia 30 wib di Gedung Paulus. Walu pertanggiangan paborhaton ianakon madohoti ujian dohot memasuki perguruan tinggi. Di hari Sabtu 10 April 2026 pukul 10 wib maringanan di Garejaon naeng patupauni Uriata Marhite seksi pendidikan pertanggiangan paborhaton ujian doho memasuki perguruan tinggi tuaka ianakon ni Huriata pinangido asariama ro akadak dana doho natoras laho madohoti acarai. Sia Bakti Pasca. Huriata naing patupahon Bakti Pasca
manang pasahaton bingkisan kasih tu ruas ni huria na membutuhkan. Talehon manasa tolap talaho parsidohot mendanai bakti paskai marhite situa sektor tabe. Dana bakti pasca nang masuk sektor sian sektor ima sektor sada 1.500.000 rupiah, sektor 2 300.000 rupiah, sektor tolu 1.300.000 rupiah, sektor 4 1.800.000 rupiah, sektor 5 1.650.000 rupiah, sektor pitu 4.100.000 rupiah, sektor walu 2.150.000 rupiah, sektor sia 1.150.000 rupiah, sektor 10 sada 150.000 rupiah, sektor 10 dua 1.300.000 rupiah, sektor 10 tolu 1.650.000 rupiah. Taudu timamuse laho mana bayi di sektor tabe. 10 marulaon nabadia. Nah di hari Rabu sada April 2026 di Patu Pahuriata do ulaon nabadia tu inang nyonya Sintua Siregar Embor Simajutak di Rumah Sakit Siloam ruas HKBP Depok 2 sektor 12 Mahanaim. Diakoni Sosial Huria. Domu tu keputusan di rapat ruas di hari Minggu tanggal 10 Januari 2026. Laho patoguhon parngoluon ni namar siurupan manang gotong royong. Jala paturehon ulaon para sirohaon berdiakonia di tonga-tongani huria. Taringo tu iuran diakoni sosial songonon ma partordingna. A. Pangurupion manang uang duka sian huria godangna 5 juta rupiah. Jala di pasahat itu akar ruas nang pasahaton iuran sosial di tahun nasalpu 2025. Asa boy toktong uang duka manang dana sosiali ho toktong mardalan manang lancar manupak tu akka dongan nama kaperluhon. B. Ruas na baru mendaftar. Tuhita ruas na baru asa tapasaha mayuran diakoni sosial godangna 250.000 rupiah jala boy do dicicil. Tapasaha mamardongan lasni roha bain hasangapo di goar ni Tuhani. C. Iuran diakoni sosial ima haporluan tu kunjungan ruas namar sahid bantuan duka bingkisan kasih saat Natal manang si palas roha dan lain-lain. 12 bunga altar. Bunga altar minggon persembahan keluarga JF Sinaga Boru Rumah Horbo sian sektor 10 tolu Galilea. Molia tema di pasah huria tunasida. Akar ruas ni huria sektor manang punguan nanaing patupahon bunga altar boy ma dihubungi sekretariat gereja. 10 tolu koordinasi Dewan Marturia. Koordinasi Marturia di Patupa di hari Minggu 26 April 2026 pukul 10 sia 30 ip maringanan di Gedung Paulus. Pinangido asasude anggota dohot seksi di bidang Marturia manang sending, musik, multimedia, dohot aka koordinator musik di aka punguan asaro mandohoti sermoni. 14 nama dohoti ulaon pakobasion huria. Nama dohoti kegiatan doha pakobasion di huria nasa mingguon 2.200 sia halak. 15 partangyangan sektor. Sektor Sada Moria dibagas ni keluarga sektor Sada Moria. Sektor 2 Betania dibagas ni keluarga Yudi Tambunan Boru Nainggolan. Sektor 3 Kapernaum dibagas ni keluarga AR Panggabean Boru Nababan. Sektor 4 Sinai dibagas ni keluarga B Siboya Boru Simajuntak. Sektor 5 Kana
dibagas ni keluarga A Tambunan Boru Harianja. Sektor Onom Betsaida dibagas ni keluarga WP Hutagaol Boru Siahaan. Sektor Pitu Karmel dibagas ni keluarga D Raja Guguk Boru Panjaitan. Sektor Walu Hermon dibagas ni keluarga Nyonya Siahaan Boru Sigalingging. Sektor Sia Bethlehem dibagas ni keluarga RST Situmorang Boru Hutapea. Sektor 10 Nazaret dibagas ni keluarga Situa HMT Situmorang Boru Sinurat. Sektor 10 Sada Jeriko dibagas ni keluarga B Pasaribu Boru Sitinjak. Sektor 10 Mahnaim dibagas ni keluarga C Pangaribuan Boru Panjaitan. Sektor 10 Tolu Galilea dibagas ni keluarga Nyonya Naibaho P Boru Silalahi. Alamat dohok jam masuk pertanggiangan di sektor Boy Madi Ida di Warta PDF manang acara natinongos ni situa sektor di Ganup sektor. Paduahon tikting parhepengon. Saldo ni Huria di bagasan mingguon 4 April 2026. Huria 386 juta 285.450 sada rupiah. Pusat 5.555.174 rupiah. Diakoni sosial 43 juta 216.110 rupiah. Pembangunan 300.000 rupiah. Transitoria 850.000 rupiah. Saya di pasu-pasu tuhatama akapeleani nang ulaon di huriaon bain sangap di goarna jalalasni roha di hita ruasna. Akatikting na sojinahahon boy mata jaha di warta naung saha tuhita. Songoni masaha ditikting di huriata di bagasan na samingguon. Moliate. Kor Paropuan.
Refleksi, majalahi arina naingro, rapon Yesus naung manaluhon hamatean, 2 Korintus 5 ayat 10 pitu. Huria nahina holongan itu hatta, jodoh mabiar hita mengadopi arina naingro, molotaida haen dingolutan naung marigat alani sidabu-dabuon naso sadia. Ala marsirang salelengna sia nataha holongi, manang sita-sita naso ratulus. Hiranang tutup dosi hirimon tu ari nanaingro, songon hinabor natar tutup. Alai dipaingok dohita di paskaon, ia tu hatai partonun naso olom mangabolokon bonang naung gotap. Di parhaseang ibana doro hatta naung magopui, jala di paune doi asa tarpatupa ibana na ibaru dingoluta. Laho majalahi arina naingro, ikoradedo hita mamiako boban napasorat hita mangalaka, ima aka nataai di ari salpu. Ai jojo do hita sudah mangalaka tujolo, ala saya tahomol dopena pait di ari na salpu, isarana, hosom, hasalan, mana panol solion ni diri naung manggopang di rohata, hatan itu hatta madok, nunga salpu pangalahon narobi, haheon ni Kristus si matada, paboa nunga rumar hinabor ni pangalahon narobi, unang sailulube sihirimom mutusi. Dinamangayahi arina naing rohi tarapot Tuhani, ikon ubawot tado parsia duon nasai mangahutu diri, di jodoh hita gabe jolma nai baru nama buan hademahon. Dada memang kasiani diri sadiri, alai mangulu di bagasar roha namar panariho tudongan narak marlujong do tita mangayahi arina naing roh. Masa depan nadenggan, dada marojahan tuguk ni hamorauta, alai sedia godang maholong ni Tuhani na tapapatar tuna humaliang, songon akan nau pinai baru ni Tuhani hita. Tuganup keluarga nama rukil alaniaka parsia duon ni parnguluon. Haheon di Yesus isian namate ima papos rohata. Molo hamate ape nunga ditaluhon ibana. Datung sura taru-tarupan na hita mengadopi akana manosak nguluta. Pangajarion hapor seaon na duminggan tuyanakon ima. Molo dipatuduhon natorasna tuyanakon na ahape namasa. Rope hamaolon dang busisaon alai manotong dona sida mangasahot Tuhani. Salpuma pangalahon narobi holso busisaon biar. Marede mahita sia bukede nomor sia puluh sada ayat sada dohot udutna laos dison mahita papungu pelean kantong sada A dohot sada B.
Dame ni debata na sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramuti ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus, Yesus, Tuhatai. Amin. Turpuk manang hata ni debata. Di namarlas ni roha hita di parningotan haheheon ni Tuhan Yesus Kristus. Tapayut-yut ma sian hata ni debata ima sian sada Korin 15. Mamuka sian ayat sada sahat ro di ayat 10 sada. Songonoma didok. Alain naing ma pabotohono kutuhamu akadongan barita nauli nahu baritahot tuhamu naji nalomuna naunggabe hajongjongon muna. Laos ido parhitean muna gabe malua namun di tiop hamu hata na binaritahot tuhamu ia naso sadok magopo hamu porsea. Aisian mulana hupasahat tuhamu na hujalo odo. Naung mate do Kristus alani dosata. Hobartu na tarsurati. Naung tartanom do ibana. Gabe di pahehe di ari patuluhon. Hobartu na tarsurati. Jadi di pataridaho do dirina tu si Kepas. Dungi tu na 12. Dungi di pataridahon dirina sahali tu lobi 500 dongan. Na tumorop sian aka imangulu dope. Debado naung moding. Dungi di pataridahon dirina tu si Jakobus. Dungi tu aka apostelis sudena. Alai dipudini saluhut nai. Di pataridahon ibana nang tuahu. Natardok tubuh dina sotikina. Ayaudo na umekmet sian aka apostel. Na sotamado aunian goaron apostel. Ala naung hulele huriani debata. Alai na diaun waing sian asini rohani debatado. Ubahen na dapot. Jeladang na magopo asine rohana na tuawi ay gumodang do nahulahon sian nasida saluhna alay dada ahu tahe asini rohani debata na tuau ido atong manang ahu pe manang nasida songonido parjami taon nami jelas songonido gabe porsea hamu ido sahakna. Horas madihita saluhna. Ido tahe suarata. Horas madihita saluhna. Selamat Paskah madihita. Jadi nakin selamat Paskah sian audui madok tuhamu. Sonari tadok matudongata. Masih jalangan majo hita di labukta siamun. Habirang uhut tadok selamat Paskah ma. Nunga. Hehe Tuhan Yesus Kristus. Nadi pudita, nadi jolota. Senyum hita. Iya. Tuh panakin dang sanga masih jalangan di Jabu ate. Mau lihat madi hita salu na alahulu hamu masih jalangan. Ay molahu suara opes ya non moloso olo hamu iya magoko songonima nani suara honi songonido nang turpuk manang hata ni debata na baru tabegi hita na hinaholongan itu hata sian na jolo dari dulu sekarang yang akan datang. Hata ni debata hotdo saliling nileling na.
Dan ngadong namoru tidak ada yang kurang dari firman Tuhan yang dulu itu, sekarang pun seperti begitu. Nanain roh yang akan datang juga seperti itu. Dan ngadong nataba tidak ada yang tambah. Najolo dulu seperti itu, sekarang dan yang akan datang juga seperti begitu. Dak dok akan seperti begitu. Daun dok seperti itu dipastikan. Hata di debata firman Tuhan pasti kena mengena dulu, sekarang, yang akan datang. Tidak ada yang ketinggalan zaman, tetap up to date. Cocok dengan segala situasi, kondisi, atau zaman. Adul marasing sangat berbeda. Dohot, yaka, hata. Sangat berbeda dengan ucapan, padohan, nabui, masa manang beredar, najolo, sonari, dohot nanaingro. Ucapan, perkataan, dulu, sekarang, yang akan datang, tidak ada yang menetap. Boy dosa halak medok. Kenapa berubah? Masa berubah? Aina jolo di dokoko. Dulu kamu bilang seperti begini. Iya, itu kan dulu. Itu bicara dulu. Jadi sekarang kita bicara sekarang, hari ini. Hata di debata dulu, sekarang, dan yang akan datang tidak akan pernah merugikan. Terus akan memberikan keberuntungan tua kana porsia dan magopo haporsia berbeda dengan ucapan padohan yang bisa terjadi di ngoluta, di humaliakta seperti tadi. Tapi kau bilang seperti begini. Kenapa jadi begini yang kuterima? Iya, itu kan bilangnya dulu. Kalau sekarang beda. Jadi kurang yang kuterima. Iyalah, tapi dulu sempat kuterima seperti begini. Iya, itu kan dulu. Sekarang ya sekarang. Loh nanti? Ya nanti juga kita tidak tahu. Bisa juga berubah. Kita nahina holongan itu hata. Contoh doi. Pamurau kita mangatusi turpukon. Didok. Alai naing mapa botohonoku. Tuhamu akadongan. Barita nauli nahu baritahon tuhamu. Najinalomuna naung gabe hajongjongan muna. Dia mai barita nauli. Naung ni jaloni akan naporsea di hati hai. Mana itu firman Tuhan? Berita Injil yang sudah diterima oleh orang-orang percaya. Kemudian diteruskan oleh Rasul Paulus. Diuduti Apostel Paulus memaritaun. Akadia mai. Tidak ada yang berubah. Tidak ada yang baru. Itu juga. Dia mai. Naparjolo di dok. Laos ido parhiteon muna gabe malua.
Namun di tiap hamu hatan nabi nari tahun tu hamu. Ia naso sadok magopo hamu porsea. Nomor 8 barita Injil. Injil barita nauli. Naung sahat najolo dungi diuduti Apostel Paulus. Apostel Paulus menguduti dang laris yang akan naung di baritaon najolo ih. Dia main barita nauli. Injil, kabar baik, imahaluaon. Itulah keselamatan. Napa duahon, Gidok, Aisian mulana hupasaha tuhamu nahu jalo odo. Apostel Paulus, Rasul Paulus, melanjutkan pekerjaan pekabaran Injil. Dia memberitakan apa yang diterimanya dulu. Dia najinalona najolo sebelum na holan parminotoan sabing. Tadinya hanya pengetahuan. Dia pintar. Dia tahu tentang Kristus Yesus. Dia tahu tentang Allah. Tetapi hanya sebatas pengetahuan. Adorak sodi takut Kristus debata ibana. Hanya tahu saja. Semuanya dia tahu tentang peraturan, patik, taringot tu tradisi, taringot tu debata, taringot tu Yesus Kristus. Dia tahu semuanya. Tapi hanya sebatas pengetahuan. Dung ditakup ibana setelah Kristus Yesus, Tuhan Allah itu sendiri, menangkap dia, mengingatkan dia, Allah si lele. Dia sangat memusuhi, membenci para pengikut Kristus. Uriani Tuhani. Setelah ditangkap dan akhirnya dia menjadi rasul. Dari orang yang paling hina, didok nakin au namet meton. Dan akhirnya menjadi pengikut Kristus. Jadi Nabi nari tahunna, apa yang diberitakannya? Tidak lain tidak bukan adalah keselamatan dari Kristus. Didok nang mate do Kristus ala ni dosata hobartu natar surati. Yesus Kristus sudah mati karena dosa-dosa kita sesuai dengan apa yang tertulis. Dulu sudah tertulis nunga disurirakon marhite akapanurirang sudah diberitakan, dinubuatkan, kemudian dilanjutkan, tidak ada yang berubah. Alai di zaman ditiki nama nosak, tetapi ketika terjadi hal-hal yang membuat kita terdesak, bisa saja orang mengatakan tahu apa itu keselamatan. Saya heranai baru di BG Ibana mai seperti berita baru. Padahal tidak. Dia sudah dengar, dia sudah tahu. Tetapi karena tekanan desakan yang terjadi dalam kehidupan, akhirnya mulai bergeser dan mengatakan, itu kan dulu najolo doi. Sekarang di zaman si Songonon, di zaman Naserba Maolon, zaman yang semakin sulit ini, mana bisa lagi kita bertahan? Apa iya kita bisa lagi tetap percaya bahwa Yesus adalah keselamatan kita? Apa iya kita bisa masih tetap mengatakan Yesus itu mati karena dosa-dosa kita? Tahu jimajo mangarimang-rimang. Cobalah kita renungkan. Ketika generasi selanjutnya mengatakan, saya daumai, ale malo didok, kami kan nggak tahu-tahu, dakuba boto-boto hami, hamudo najulu datang ke gereja, melakukan ini, melakukan itu,
martangiangi hamu, pasahat peleak kamu. Tapi kan kami, alang-alam dao yakka sudut no poso mungkin. Alani kesibukan waktu. Daksa ngabe, gak sempat lagi. Semakin jauh. Dan akhirnya mengatakan, itu kan dulu. Gak tahulah kalau sekarang. Itu dia. Tapi Rasul Paulus memang mengatakan, yang dulu ku terima, yang dulu ku tahu, najolo nahu botoi, nahu jaloi, laus ido hubari tahun. Amanginang kita salutna, siani naing atusata. Ternyata berita yang sampai pada kita dulu, sian akan atorasta, sian akan opukta, berita manang hatan di bata sahatu hita. Naga besuk sukun bohado selanjutnya. Apakah ini masih terus bisa berkesinambungan sampai dengan hari yang akan datang? Terus lagi. Dulu, sekarang, yang akan datang. Atau mengalami degradasi, kemerosotan iman. Karena beranggapan enggak up to date lagi. Enggak mengikuti zaman lagi. Padahal Rasul Paulus tetap hobar tu natar surati. Amanginang dia penamasa di bagasan ngoluta. Mau apapun yang terjadi, balik-balik peportibion, tetapi apa yang tertulis dalam firman Tuhan pasti kena mengena sian najolu sonari dohot tunanaing roh. Dia tetap cocok di segala jam. Alani unang gabe sumurut tita, jangan mundur, jangan kehilangan semangat. Molope dina manguduti yaka pamaritaon barita nauli. Jangan mundur, jangan kehilangan semangat ketika kita memberitakan Injil Kristus. Dina tabaritaon nong mate do Kristus. Alani dosata, alani tahabur juhoma. Unang sumurut tita. Nah tapi sekalipun banyak tantangan, banyak kesulitan, kesibukan. Naboy mangabati hita, naboy mabahen gale hita. Udahlah, ay paraloan do hape. Jadi perlawanan, jadi kemarahan, jadi kebencian. Sudahlah. Gabe tatutup manatar surati tapahohoma. Totu dohono niaka sudut namangihuk mak. Enggak tuh. Enggak pernah dengar. Enggak tahu. Pernah sih sekali. Dungi muse di dok Apostel Paulus naung tartanam do ibana gabe dipahehe di ari patuluhon khobar tu natar surati. Dia sudah dikuburkan dan kemudian bangkit di hari yang ketiga dari kematiannya sesuai dengan yang tertulis. Ini lagi yang semakin sulit, omana makin maol. Gari pabotohon, sedangkan memberitakan Yesus Kristus mati untuk menebus dosa kita, akan ada banyak pertanyaan. Dosa kita? Saya nggak berdosa tuh, saya baik-baik saja. Apa? Menangis nama dok. Diri nadak ya berdosa, itu artinya dia menolak penebusan Kristus.
mengatakan Yesus Kristus sudah mati saja untuk dosa kita, sudah akan banyak komentar, pertanyaan, bahkan mungkin perlawanan. Apalagi di zaman Nasonarion, sudah nina ikon ilmiah, sudah nina ikon adong bukti, sudah nina ikon adong data. Dakuo hita. So dia dok kaya nakotay. Tahalo mo doa kaya nakotay malo pistar. Alay iragabe podang doha pistarani podang natajom. Nanaing manusuk tu hita. Holan mukap pita madok sidohonota madok daksongoni. Bukan seperti begitu. Pengalaman bapak, pengalaman mama, pengalaman opung. Alay olo dedok. Ma, pak, opung. Itu dulu. Bukan sekarang. Jadi Roma si opung. Dot si bapak, dot si mama. Ido tahe. Alana. Tapa sekolah ni anak kota tibo. Sekolah tinggi-tinggi. Tapi karena alani dang say nunut pamasukon manguduti pamaritaan na uliib barita na uliib ujung na adong ma gap adong maholang na gak pernah dengar tuh apaan ujung na gabe di dogma itu kan bisa-bisanya kalian. Masa sedikit-sedikit harus ke firman Tuhan? Masa sedikit-sedikit harus ke firman Tuhan? Dunia dong musik akan natoras. Ada juga orang tua yang mengatakan, molo dibereng anak konna, burju majahahatan di debata, molo dibereng anak konna ringgas rot tu gareja. Abi ibana dunang orang ringgas aman dok, sotong bibelok kok. Homa naman non na manutup gereja ih. Kaulah terus-terus di gereja itu. Kira na homa na umrikot di gereja ih. Kayak kau yang paling penting bergereja itu. Yang bertuhan itu. Di satu sisi hacit rohata malu dok. Dikit-dikit firman Tuhan, dikit-dikit firman Tuhan. Ale di sisi na asing, olo kontradiksi. Ahama. Ya nggak usah seperti begitulah. Sotung bibelok kami. Unang paring gasu. Apa di dok? Pasomal-somal hamuma marhadaulaton. Latihlah dirimu beribadah. Songo dia mahita manguduti pasahaton songo na di pasahat ni Apostel Paulus. Dia sudah dikuburkan ngatar tanom. Dan dia bangkit pada hari yang ketiga. Manaluhon hamatean. HP di ida yanakot tama. Katanya Yesus bangkit mengalahkan kematian. Katanya Yesus penghibur. Tidak ada yang sia-sia. Tapi kok si mama si bapak kayak gitu. Nangis terus. Susah terus pikirannya. Karena persoalan si abang. Karena persoalan si kakak. Karena persoalan si adik. Karena soal begini, karena soal begitu. Mana itu kemenangan? Waduh hita manguduti pamaritaan barita nauli. Kalau kita sendiri tidak menjadi pelakunya. Tu dia horoa hatani debatai. Naing tabari tahun. Lamba muse diuduti Apostel Paulus. Adok. Jadi di patari dahon Yesus do dirina tu si Kepas, tu si Siana 12,
tu lobir 500 dongan, tu tomorop sian aka imangolu dope, debado naung moding. Di hati hai mai makatai si Paulus. Dungi sahak matu hita sonari. Waduh hita maka porsiayon. Bagaimana kita mempercayainya? Iya, itu kan Yesus pada masa dulu ada yang melihat. Tapi kan kalau kita nggak lihat, si apostol Paulus, Rasul Paulus, dia tidak melihat. Dan di ida ibana, dan di payuti ibana, dan jonok ibana tuhau pinar silangit. Dia nggak dekat. Dia belum ada ketika itu. Orang-orang yang menyaksikan, ada yang sudah pergi. Ada yang tinggal. Nah tinggal 5. Mamari tahun. Paulus tidak menjadi ikut ketika itu. Alai, porsiado ibana. Ditakup Yesus Kristus ibana. Dipatari daun Kristus si dirina tu ibana. Hinorhonido gabe siuto Kristus. Rasul Paulus percaya. Dia menjadi rasul bukan karena kekuatannya. Dia percaya Yesus yang menampakkan diri kepadanya. Melalui apa? Melalui pemberitaan. Semua hobartu natar surati. Alami ido, dina dipangido si Thomas. Aku gak percaya. Dak porseau. Semua ini bahasa nahiran. Sebelum begini, aku gak percaya. Harus kubuktikan. Molo ido amanginang namasa di sonarion. Molo ido namasa saya dawo ma itu akan sudut noposo. Aku gak percaya apa yang mama bapak bilang. Apa itu yang dibilang oleh gereja itu. Orang gak pernah aku lihat Yesus Kristus. Ia diperlihatkanlah dulu dirinya. Gak ada itu amang, gak ada itu inang. Dulunya. Oh aduh kita membahas sahoni. Madok i. Tarbaik kita do madok. Idama. Dinamangulaho. Ketika kau bekerja. Yesus ada bersama denganmu. Ketika kau sedih, ketika kau marsak, Yesus bersamamu. Ketika kau bersuka cita, Yesus bersamamu. Karena itu jangan lupa diri. Yesus melihatmu. Saya nggak lihat Yesus di dalam dirimu. Tarbaik kita do madok manguduti pamaritaan ni si apostol Paulus si. Sonari ngata bege. Dungi si udutatama. Tuyaka sudut noposo. So tungunang do gabe sudut noposoi natadok sotung bibelok ko paringga sumawa tu gereja gabe na madok itu hita. Tenanglah mama bapak opung, Yesus ada bersama dengan kita. Kalau songonido plasma rohata berarti bagus. Amanginang hita salutna idok dungi di patari dahon madirina tu si Jakobus. Dungi tu aka apostel sudena. Ternyata marudut. Pangulau ni Yesus macai rapi, tertata, berkesinambungan. Tidak ada yang putus. Ima patuduhon, pamaritaon nih, hata nih debata. Memberitakan berita Injil memang harus berkesinambungan terus menerus. Tidak ada yang selesai. Yesus sudah selesai di kayu salib. Nga selesai bebangula Yesus makokopita na jolo. Sonari hita nama-nama nguduti pakokop unnaing. Kita yang melanjutkan karya penebusannya. Alai didongani hita. Kita disertai. Jadi
bohado kita. Apakah terus berkesinambungan pemberitaan kabar baik kita lakukan? Domu mamuset tu taunon didok pengajaran iman di tonga-tongani keluarga. Ayah ado pesiajar hodoton. Dulu udah diajarin di sekolah minggu. Terus memang ikon terus menerus dang boy macohot. Tidak bisa berhenti. Mungkin caranya berbeda. Mulun na jolo. Ya. Duduk sini semuanya. Kita mau makan. Ini torta bolang mak. Dibolang na toras no sama ita. Cuma dipelototin pun dulu sudah takut. Termeriketi. Kungu. Duduk semuanya. Sebelum kita makan. Kita bernyanyi dulu. Kita baca firman. Kita berdoa. Terhatop-hatop parpungu. Sotungan non mulut terlebat. Sangat habis anon. Habis makanan itu. Tanga dong dipaima-ima. Anggo sonari kan dak danak disulangi opungna. Kan dipayut-tiut mardalan. Sambil makan. Ulun na jolo. Yang dokter hona songoni. Kan sebelum makan ngaulu digora. Bohaita. Ngaberes be dipudi. Aduh na dipudi i. Hah? Kapahan-pahanan ini ngaberes. Sebelum makan kita dikonjol mangan inahan. Itu dah. Terhatop diulai dungi. Ya, parpungu mak. Tidak ada dang aci dielek-elek mangan. Mana dielek-elek. Aku nggak mau ikan begitu. Ikan ini nggak ada itu. Ya kan sekarangnya dielek-elek. Kan dibuka lamari, dibuka tudung saja. Kok ikannya begini aja? Oh, nah jolo langsung ini berlanjut mai. Alai lamu leleng semakin lama. Katanya sibuk. Neng hatop borhat mau cepat lametep mak. Dungi Roma musit teknologi. Baca masing-masing. Di grup BHD IP ulu dudang jahat sunanggu di jahat dope ngadidok amin diketikon HP jamitana dikirimi salah mengklik jamita sinatwari dok HP tor didok amin aduh amin orang mau diganti jamitanya. HP dang dijaha. Alaya dong do nabur juring gas macaha. Didok ma dipaboa. Paditanami. Jamita sinatwari doi. Ima tarida dijaha. Dipayut-iut. Oh iya. Kesalahan tolong dimaafkan. Idut tok kan. Masa majaha barita nauli terus ngomel-ngomel. Mana sih? Yang nulisnya ini, nggak beres ini, itu. Baru maca barita nauli. Songon edeni aka perempuan nakin. Mangulu di haibaruon. Sian najulu doi. Ngatar begi. Ngadi sosoi. Hidup dalam pembaharuan. Ulahumma holong niroha. Masih urupan. Kalian nakin ditik-tingat bingkisan kasih dalam rangka Paskah. Tapayut-yut lo tahe. Dari dulu sian najulu barita isongoni Yesus Kristus dung macai balga holong na kasihnya begitu besar dihokop do asa maritei. Karena itu kita juga diminta untuk mengasihi. Mana itu kasihnya? Sekarang ini kan susah, zaman semakin sulit, ekonomi sulit. Sian najulu pesulit do. Dung balga-balga anak koni, dak danaki tong sulit. Kan? Najulu morong-morong, say martang yang Tuhan tung acai gomos tugu. Martang yang Tuhan bain mah.
Pasu-pasu banani ula tangan namion. Asa anggiat bui. Pakion nami ipasik kolaon dak danak. Pagodang-godang kon nasida. Tu akan narikot di ngulu nami. Hai di pasahat Tuhan. Alai. Begitu lumubang. Tongorong-orong. Aduh sulit. Aduh sulit. Dia dotai sian najul dari dulu. Sudah itu dah ngadong na berubah. Dipangido hita. Asa mangauhon. Holong ni rohani Kristusi. Pakokop nai. Nunga mate ibana. Nunga hehe. Nunga. Dapotak kita. Dilas ni roha. Kita nahina holongan itu hatta. Tidok Apostel Paulus dan merasa jago ibana. Mulebui di surat ton ibana. Tidok ayau do na met sian aka apostel. Aku yang paling hina. Sian sude aka parbarita na ulii. Sian sude aka aposteli. Aku yang paling hina. Akulah yang paling memiliki masa hitam latar belakangku. Tapi aku merasakan kasih Kristus ditakup au. Dang alani haburjuoku. Dang alani hagogo oku. Alai didok. Olan. Alai dada ahu tahe. Asini rohani debata natu au. Ido. Kita juga. Memang anggosian hadiriota. Segudang mana naing mangabati hita. Laho makatidakon asini rohana. Manguduti parbarita. Pamaritaon taringot tuhatana. Banyak sekali yang akan mengambat kita. Kesulitan kita. Kesibukan kita. Kesedihan kita. Saya gabe ima non alasan. Ah tayo mak. Bagiannya laki mai. Iba. Aduh mak. Nanti aja lah. Kalau sudah agak tenang anak-anak ini. Emak akak keluarga sudut noposate. Agak tenang anak-anak ini sekarang masih berat tanggungan. Jadi ya konsentrasi lah. Hibul majo. Nah karejo on. Ay sewa namang ngurai karejo. Ikon hir hodok muna. Mangalalui ngolus ikon pari. Sampai berpeluh. Memenuhi nafkah. Sudah itu yang tertulis. Tidak ada yang bersenang-senang. Terdapotan. Alai saya nengadong mak instan. Instan. Dengan cara yang instan. Dia mau bersuka cita padahal tidak ada. Berakit-rakit. Bersenang-senang. Kemudian. Berakit-rakit dahulu. Ya. Bersakit-sakit dahulu. Bersenang-senang kemudian. Ah masa begitu? Gari peribahasa ngasungun nih. Apalagi hatani debata sian najulu. Tidak ada yang bersenang-senang. Yesus Kristus rotu portibion ngator dileai. Dihina dianya. Disakiti. Sampai mati terhina. Tapi dia menang. Dia mengalahkan semua kesakitan, kehinaan. Dungi Roma hita. Naing berbeda siani. Tidak bisa. Ido naung disuratan. Ido. Nah pasti terjadi. Ai ise horwahita. Gari Apostel Paulus. Na manguduti pamaritaan dari tanah uli madok. Ise horwa au. Au ma. Nah jahat situ tuh. Natardok tubuh dinasotikina. Sebenarnya aku tidak pantas untuk menjadi rasul atau pengikut Tuhan. Jahat saya. Sampai pola didok natardok tubuh dinasotikina. Bohado mulut tubuh dinasotikina. Prematur. Perlu bantuan inkubator. Tapi Rasul Paulus dia bisa percaya diri, semangat. Nakpe di pahata-hata ibana. Los homa. Memeritaun berita nauli. Irana sotinada ho. Kayak enggak tahu aja. Tapi dia semangat. Alaniaha. Iya. Asini rohani debata. Na tu'ahu
ido. Atau ngadang au pe manang nasida songonido parjami taon nami jala songonido gabe porsea hamu. Siapapun dulu, bagaimanapun pemberitaan tentang firman Tuhan, ternyata kita sekarang menjadi pengikutnya. Songodia pe mapanita otak, dan ngadong namui mangabati. Sekalipun kita begini begitu, tapi kita akan dikuatkan oleh kasih Kristus. Anggusian gogot tak manginang kita semuanya, kita tidak pernah akan kuat. Banyak sekali kelemahan. Banyak hal yang bisa membuat kita mundur, sumurut. Malas si batu gereja. Orang begini-begini. Merdikan di gereja. Merdikan perhala doi. Nah dong, ditangi honatan iba. Bodo amat lah begitu. Pasobo madisi. Itu dia. Tapi karena kita mengingat naung tarsurat mai jalabarita honot pemai. Yang sudah tertulis tentang firman Tuhan, tetap dia akan tertulis mengena pada hari-hari yang akan datang. Dan itu harus dilanjutkan terus menerus. Kita nahina holongan itu hatta, bagaimana perhatian kita melanjutkan pemberitaan firman Tuhan. Tuhan Yesus Kristus sudah bangkit. Dan para perempuan, para murid-murid melanjutkan itu semua. Dan akhirnya sampai kepada para rasul. Akankah kita melanjutkannya? Udutot tado tuakka yana kota sudut no poso. Cobalah lihat itu tadi yang bernyanyi akayana kota. 5 halak. Tanya pada diri kita masing-masing. Di manakah anak-anak kita yang lainnya? Sedang apakah mereka? Minggu pagi dong. Minggu Aryan Sonari. Kaum muda yang hadir saat ini akan naposo. Apakah tidak merasa pemuda? Akankah kita biarkan teman yang 5 orang ini terus menerus seperti ini? Akan natoras di dia dua anak kotai. Apakah mereka memang bergereja? Begitu? Tido hatan di debata. Bergereja dulu laki. Bergereja. Holan sebatas pengetahuan do. Para binotoan. Dan pola ikon marede. Kan gak selalu harus nyanyi kan ya. Alaihudul ma. Di Pataridahon. Hai anak-anak muda. Di manakah kalian? Nah hadir sonario mak. Memang banyak yang akan menghambat kita. Pemberitaan firman Tuhan. Bukan hanya dari ucapan. Tapi juga pujian. Dan juga persekutuan. Di mana 2 atau 3 orang hadir? Aku hadir di situ. Loh, ini kan sudah lebih dari 3 orang, 5 nang. Betul. 2-3 orang itu dari 10 orang. Kalau 10 orang 2-3 hadir, yang 7 tidak hadir itu sudah lumayan. Tapi naposonya bukan hanya 10 orang, 20 orang. Berarti harus hadir 6 orang. Kalau 30 berarti harus 9 orang. Ini 5 orang. Tapi tetap semangat. Ya. Semangat. Karena apa? Roh Tuhan yang menyemangati. Bukan karena kemampuan kalian. Bisa aja kalian itu yang 5 nanti. Males lah. Cuma 5 orang. Diuji ketahanan kalian. Apakah akan terus tetap? Dan mari yang lain-lainnya. Dan itu tidak lepas dari tugas seorang ibu atau seorang perempuan
biasana nama kirpas-kirpasi. Ayo kaum perempuan. Pagi-pagi benar pergilah para perempuan. Kemudian dilihat dang disibe. Dungi mariketi malari marlojongi. Maju pangi aka amai aka bawai. Aka sisian di Yesus. Itulah dia. Inilah tugas dari perempuan. Jadi perempuan bukan hanya seperti konteks teman kita dari suku, ada ya, tidak perlu saya sebut sukunya, dikatakan perempuan itu 3M. Apa itu? Ya, masak, manak, macak. Katanya gitu. Apa itu masak? Memasak. Manak, manubuan melahirkan. Terus macak. Anak. Macak apa? Berhias. Bukan itu aja tugas dia perempuan. Ya. Tapi juga mendidik maswarahon seperti kaum perempuan dulu. Itu kaum perempuan dulu loh. Tidak kenal takut. Nakpe gemetar. Lau tu tanoman ke kuburan pagi-pagi benar. Tapi tidak gentar pergi. Atau juga ada perkataan yang mengatakan swarga nunut neraka katut. Artinya ikut surga terseret neraka. Perempuan sepenuhnya atau istri sepenuhnya mengikuti nasib atau situasi suami. Bukan itu. Ini perempuan AKBP Depok 2 yang tergabung dalam seksi perempuan. Molo didok, seksi perempuan bukan hanya kurnya saja. Sudah natar dok perempuan dalam batasan umur tertentu yang tidak masuk di naposo bulung umurnya, maka dia disebut dengan seksi perempuan. Yang pada hari ini secara khusus didok sadarion haheon itu hata Yesus Kristus laos api mai ima parheheon perempuan, kebangunan rohani para perempuan. Lalu mau ngapain neng merhua? Ini sudah bangun ini rohaninya partodion nak. Molo hehe partodioni najolo pengahe sonari lam hicat lam hehe totu ikon adong mahataridaan ada kelihatan. Kan ya dong nama dok om mada di dok nak wala masuk waktu pungwani tua kapungan kori ay buaura bulan aka perbeda dulu sih ribut terus di situ. Masa sih? Iya. Siap dia di botoh. Botoh mai. Molo aka hatan nasodeng dani terpiral mai hatop mai. Alai molo hatan ni debata. So to. Non ngagajang jami taon. Anon taingo tidui tahe. Molo tuturo taingo tapeop. Iya si Maria dipeok doh hatai. Di pahusor-husor di bagasan rohana. Dungi, sudah aka suku-sukun akan naborat di bagasan rohana. Habang isude. Kita pe aka perempuan. Molo pe marsak kita dia ita alai unang pola dibolak kita aka bawa i aka amai. Itu dah. Molo pe adong persoalan di tonga-tonga ni punguan kur khususna. Kan? Aido memang. Mana ada yang tidak ada persoalan. Ale didok dameni debatama. Ikon ubal gado. Utibodo ubagas do dameni debata. Kolong di debata.
sian aka persoalan. Persoalan selalu ada. Tapi kasih Tuhan itu holongi makukupi. Sudahlah. Dimaafkanlah. Mardame mahita tapadenggan ma ido sasitong. Jadi siap kita tong nama mereng-mereng unang tadok dak pola masuk tuh sih. Dak pola masuk tuh napo sebulung. Nanti pulangnya malam sekali. Malam sekali. Omatok kan tor beredar mahataon. Akan nasodenggani tor hatop do beredar. Alai dahita mah. Aka nadenggani padohan nadenggani. Macai maol doon diingot. Tahe. Do tahe nakijamita. Do tahe te. Petejo. Walai molo hata gosip. Di bawah kamu do. Gak tahu apa. Ketinggalan kok. Dan up to date kok. Omatong penting na record na up to date on nate. Kan? Alay mo lo hata di debata. Padahal itu na ikon update terus. Firman Tuhan harus terus kita update ulang untuk menyegarkan parto diota. Nunga hehe Kristus. Nunga malua hitas yang dosa. Dapotan asiniroa hita anugrah. Tanunuti mangulahon hata ni debata tabaritaho may marhite paddohata marhite pangulaota marhite pangalahota tukpe marhoi-hoi hita melakukan yang baik tetaplah kita percaya dang magopo haporsionuna tidak akan sia-sia imanmu karena Kristus sudah bangkit. Selamat Paskah untuk kita semua. Selamat Parheheon tuaka perempuan. Amin martangi yang mahita. Jehovah Tuhan debata nami debata para siroha. Pinuji pinasangap maho Tuhan. Nunga mateho jalan nunga ditaluk ko hamatiani heheho Tuhan laus ido napi nangido misiak kami dia penamasa udutan nami lahu mamaritaon barita naulimi maka tidak kon holong ni rohami marhite padohan nami marhite pangalaho dohot pabahenan nami asiroham Tuhan ay gudang akahamaolon huadopi hami nahiran yang mangabati hami laho mamaritahon hatami mangulahon natar surat di hatami Tuhan pargogoy mahami saluhna ay baru mahami toktong Tuhan asa hutang kalau kami aka pangalahon daburuki Tuhan asiroham. Dia kadongan nami. Perempuan na marpesta parheheon. Dipaapit tu sadarion marningot ari haheyomi. Tuhan songon perempuan gabe ina sori pada maganup di bagasna. Perempuan na toktong manosoi akan nadenggan marhite ulaon na manang di dia pe Tuhan pake ma aka perempuan gabe si barita nauli ini Tuhan pargogoy ma saluhut perempuan songoninang aka ama aka bawa Tuhan pargogoy na sida lehon rohana burju na say toktong nunut di ulaon na sebagai kepala keluarga, sebagai nihaposan umgogo. Ali Tuhan debata Jehovah. Oma nama parohahon hami saluh. Masih urupa mahami Tuhan. Dia ka ulaun napi nangidomi.
Buah kami akadongan nami natongon di bagasan habot ni roha. Hacit pakilalan nasida. Ala dialapon na hinaholongan ni roha nasida. Ape nungatung macay maol di pature-ture akadongan nami Tuhan. Marhite mabuan marubat. Marhite aka tangi yang mangido tuho. Alay Tuhan. Habot roha nasida. Di jalapodo na hinahulungan nasida. Di bagasan na marningot ari haheyom mi Tuhan. Lampaingot maakadongan nami Nunga ditaloko hamatean. Jala heheho. Ikon mate do saluhut na hami Tuhan. Ido tarsurat pihatami. Aledang magopo hamatean nami Allah haporsion nami Tuhan atong pagomos patugu haporsion nami. Mulo pemarsa akadungan nami poma na mga puli nasida. Pargogoy nasida Tuhan pabenget rohana. Jalalehon hahipason tu saluhut keluarga. Songoni manang ya kadongan nami ruas ni huriam. Natongon di bagasan parsahiton naposi peak di rumah sakit. Naung leleng marsahit. Berobat rutin Tuhan. Marsitutu. Nangaluli pangubation. Tuhan pasu-pasu saluhut pengobatani perawatani unang gabe madate akadongan nami songoni nang keluarga Tuhan pargogoy nasida lehon ketenangan berpikir Tuhan lehon hahipason ay macay maol do Tuhan macay loja nama buan akan namarsahiton unang gabe sumurut madate dongan nami namarsahiti Tuhan ala dibereng loja keluarga merawat alay Tuhan, lehon hiras ni roha, semangat, todimi mamanggungkom na sida saluna. Sude diri nami Tuhan, sude na huparukilok kami, takas do di payut-yut to Tuhan, atong hupasat kami maituho, tung somargogo do hami madala ni ari-ari nami, alay mga sahon asin ni roham, dapat kami do Tuhan haluaon, pargogoy mahami saluna. Jalo matuhan tangyang namion nahu sombau kami di bagasan Kristus Yesus martangya kami tuho. Amen. Tapuji matuhata laos tapasahat mapeliata anon dung sipul parminggota masih jalangan mahita di pintu depan alai laos adong doan non adorakso buah-buah sian BPH seksi perempuan nadong ya kalas ni roha ya sebahagian di pasahat nasida tu hita didok may na beruntung mendapat keberuntungan lebih sudah do hita beruntung kan alay on martua kan sudah do hita martua jadi las marohata ya mudah-mudahan tuh arena yang roh martabat-tabat nabuhi di pasahat nasida. Gaos anon masih jalangan kita di luar, laos tapasahat mah bantuat tatupak tak tu ya kana rikot operasional di tonga-tonga ni Uriaon. Las marohata marede mahita. Roha
Tatangnya kon mapeliata ale debata amanami nadi banua gijang hodo haroroan ni saluhut si lehun-lehun nading gandot nasa uli basa na mauli utus upasata mi masian nani lehun mi tuhami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na khusus di jolom pasu-pasu mai jala ramoti asahu parhasia kami pelianon pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim asalam huta dahami godang ni si lehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan debata amanami jala para siroha moliate marohanami jala pujion nami ho ala naung ditu buhoko hami padua halihon sian godang ni asini roham tu pakirimon nama ngolu marhite-hite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus sian namate nunga gabe si palua jala si pangulu anak mi dihami jala ibana Tuhan nami ibana ulu nami si ihutonon nami na marlas ni roha dohami nuaing marningot haheheon nai nunga talu si bolis talu hamatean talu banua toru dang mabiar behami mida hamatean dohot soropna ai nunga monang Tuhan nami ulu balang nagugui ibana do manogyo kami sian hamatean tu haheheon sogut alani ubahen hupangi dohami sai asi maroham patogu maha porsion nami maniuk barita naulii asa unang ganggu rohanami dina hubulus sami hamateani sai sungguli marohanami dot rohani dongan nami asarap hehe hamisian parrohaun naburuki asa tarulau kami parangit na ibaru sai pasu-pasu mahuriam dohot parbarita nauli na mamaritahon haheon ni Tuhan nami asalam tarsunggul akan napedem roha jala hehe sian dosa nabe sai papos marohanami makaporsiawi naung mardame jala mardomu hami tuho ala ni pardengganan napi natu pani anakmu sai pasabam jala pamalum marohanami topa marohanayas dotodi na marsihohot di bagasa kami asa tarhajong jokok kami naung pitor hami ala ni hati goran na pinatupa ni Tuhan Yesus Kristus sai sungguli mapakirimon na mangulu di hami asa tarapul rohanami marningot aka dongan nami naung jumolo ni alakmi jala asa tarapul rohanami manaun si taonon di hasianganon saya apuli aka namatean na dangol na pogos na somarama somarina akan nama balu dot akan nama lungun tu banua gijang marhite haheheon ni Tuhan Yesus Kristus amen aleyamanami nadi banua gijang sai pinarbadia magoarmu sai ro maharajaonmu sai saut malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami una kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago ai ho donaku
Yesus jala diramoti Tuhan de batamaho. Disodakon Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan de batama buhina tuho jala di pasaurhon madamena tu todim. Tapahohom mahudul mahita satokin pinasaha mak tu BPH. Waras Amang Inang, Shalom. Selamat Paskah Amang Inang. Kami punya telur Paskah Amang Inang. Naposo, silakan dilihat di mejanya diriat. Ada telur Paskah yang kami tempelkan. Kalau Inang sudah dapat Amang Naposo, silakan dibawa ke SPH. Di atas juga ada, di samping juga ada. Jadi semua ada. Baik, silakan Inang Amang. Moleate. Amang Inang, dibuka Amang, ini stiker dibuka, ada nomornya Amang Inang. Inang, silakan dilihat di bangku, di atas, di bawah, di samping. Kami ada 30 bingkisan. Kami ada 30 bingkisan.
Inang Amang, masih ada banyak yang belum, silakan diambil di rogo di bawahnya, di bawah meja. Ada gambar seperti ini Amang Inang.